Yeyi, hayi sana ingathi kusezaba mnandi kule season intsha yezingane zesithembu useason 3 kodwa yabona ke into endingazuyithanda nguSneyNey uba yonke into ebudrama ethenitheni nobu-chaos izawusulelwa kuSney. Molweni ndenamkela kuMamgobhozi TV. So ke kuye kwabonisa bethunani itreyila yesizini yonke, uyabo siboniswa ke uba masilindele ntoni. And then eyona nto ke sana iye ya-interesting for me ngeyoba uNomtiritiri caba ngela xesha ebesemzumbe uye wasela ubutywala. Besibonile ke mos ngoku ebethetha netshomi yakhe echaza uba uzawukhe abheke emzumbe, yethuka itshomi uba hayi bo wena ubheke kuloo ndoda kowayo, because I think usually beqhela ukuya but noba ke bebebhukisha noMpumelelo mhlawumbi ke ashiye umntana phaa. So ngoku wabechaza uba uzawuhlala phaa, yathi utshomi ibuza uba uzawulala phi friend. So ke uye waya ke emzumbe, siyayazi loo nto leyo, uye wasela ubutywala. So uMpumelelo ke kuhleliwe etafuleni wachaza ke utata uMusamseli ukuba ebekhe wayobona uMakale and ingathi khona ingxaki between yena kunye noMpumelelo. uMpumelelo wachaza ke sana behleli as a family uba uTirelo ukhe wafika endlini edakiwe, yayiva. And then ke ngoku wabe uSney ekhona naye wachaza ke uMpumelelo uba uye wachaza ke uba besela noSney. So ngoku kwavela ngokungathi kublamewa uSney. uSney uyachaza uba abethunani uTirelo kaloku akhange ndimforce uba makasele utywala, uyabo, ebezinxanelwe naye, sithenge kunye ubutywala, mna vele ndiyaziselela. Umdala uTirelo adult bethunani, so uSney ebezawuthini. And ke kunayazi uba kwaMseleku wesutata uMusamseleku akadibani nento edibene notywala. Benimvile ke ethetha naye noMakhwela echaza uMakhwela uba hayi ukhe abuthinte wethu. So ke sale ingathi kuzawuba mnandi emzumbe bethunani, mabahambe abahambayo bohlala edolophini khe sibukele imuvi inguMakhwela, inguSney, inguTirelo. Ingathi ndiyababona ke sana xa sebesela phaa beshusha emzumbe, nantso i-content esiyifunayo bethunani. But anyways guys, niyibona njani le nto ke ngokuba caba into ngoku ishiyeka noSney? Ewe ke behambe behleli noSney but akunode caba ngoku kuzawublema uSney ude atata uMusamseleku yena ngoku ingathi uzawulahlekelwa ngumntu like ebezaba ngunkosikazi. Uthi uSney ke ngoku yifault yam. uSney kudala waselela bethuna and ke ngaphezulu uSney behlala emzumbe nakhe nambona enxilisa umpilo xa ngafuna usela akazusezwa nguSney ngenkani. uSney uhlala noAbongwe phaa eSeapark, sakhe sava kuthiwa nanku uSney eseza abantu phaa. So guys, uTirelo bezinxanelwe, so uSney yena ehlele eziselela, so wasela noSney makakhutshwe angafakwa. Umdala uTirelo ngumama unomntana, uyintombi endale kwi-20s, and kubonakala ngathi uTirelo uthe usezwe nguSney because uSney uyatsho uthi uTirelo uthi kuMpumelelo, she says nguye omsezileyo. Cha into ebendidikile ke bethunani ngeyoba i-content lesifuna uyibona ayikho on camera because kaloku bokufanele uba kuyashutwa. Siyambona nakuNomtiritiri efika ethe futhu, inoba ufike waxelela uMpumelelo mhlawumbi iindaba zakhe because what's the issue, uthi ufike edakiwe mhlawumbi wamxelela iindaba zakhe. Anyways, ndiyabulala kakhulu ngokuthi nibukele le video. uSney eberongo bethunani ngosela noTirelo. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.